Primeiru-Ministru hein katak Universidade Katólika Timorense bele sai ezemplu ba universidade no institutu superiór sira iha Timor-Leste. Xefe Governu hateten, ensinu superiór sai pilár importante ida ba nasaun Timor-Leste, liuliu oinsá atu forma ema sai líder ida ho koñesimentu no hanoin ne'ebé krítiku. Tuir Xanana, universidade la'ós haree ba nia fasilidade ne'ebé mak di'ak no kuantidade estudante iha universidade, maibé oinsá forma ema sai kualidade. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hato'o lia hirak ne'e hafoin inaugura edifísiu Papa Francisco iha Balide, kuarta semana ne'e. Vamos entrar mesmo 10, 10 bem qualificados para Timor. Peguem na qualidade, não na quantidade. Eu falo assim, porque Timor-Leste precisa de líderes, Timor-Leste precisa de técnicos, Timor-Leste precisa de pessoas de qualidade. Espero que o UCT venha a ser um exemplo para todas as instituições académicas de Timor. Porque o Papa Francisco também disse: a maior riqueza de Timor-Leste é o povo. É neste sentido que a UCT vai cumprir a sua missão de formar a nova geração de líderes. É por isso que estamos todos satisfeitos por virmos aqui. Não para inaugurar um edifício, mas para dar o nosso apreço pela vontade de servir. E o problema da instituição, que é de ensino, o grande problema é que não produz o resultado amanhã. Prepara o resultado para médio e longo prazo. Timor-Leste vai depender do vosso contínuo esforço, do vosso empenhamento em formar bons cidadãos de Timor-Leste. Arsebispu Arkidioseze Metropolitana Dili, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, hateten, preokupasaun xefe governu nian ne'e atu fanu Universidade Katólika Timorense kona-ba oinsá atu forma joven sira ne'ebé mak sai kualidade. La'ós primeira vez, ita-boot muda primeiru-ministru primeira vez, maibé ita-boot nia domin, ita-boot nia preokupasaun lubuk ida ne'ebé ita-boot desde inísiu rona kona-ba universidade, ita-boot kontinua kubo ami, tubo ami iha maneira oioin, maibé ami sente ida-ne'e hanesan aman ida, maun ida ne'ebé hotu hakarak duni ba ne'ebé ohin ita-boot dehan mai ami kualidade. Agradese tanba husi governu, desde ita-boot ba governu, ai-nonu governu, kontinua hatudu ita-boot sira-nia jenerozidade, no ema oioin ne'ebé iha dalan maneira oioin hanesan dehan. Ita-boot sira hakarak duni atu universidade ne'e harii, i ha'u fiar kontinua konta iha ita-boot sira-nia apoiu tomak, katak ida-ne'e la'ós bispu ida nian, anguli ida nian, maibé ba povu no sarani sira ninian. Mai ita ba, tanba ne'e, padres, madres, ita ba mós hanoin ne'e, hotu-hotu mai hamutuk, atu ita hotu bele kontribui ba iha ita hakarak halo, kontribui ba iha edukasaun katólika Timor ninian. Naran mak katólika, maibé ami la esklui ema ida. Agora daudaun hanesan reitór dehan, iha mós sira musulmanu na'in-rua iha eskola ne'e, i agradese mós ba señór embaixadór Angola, i nia oan-mane mós eskola ne'e, depois oan-mane, Edifísiu foun ne'ebé mak tau naran Papa Francisco ne'e la'ós ba aula de'it, maibé iha mós fasilidade biblioteka, laboratóriu no salaun, ho totál orsamentu tokon rua resin. Lamberto da Silva, Agostinho da Costa, GMN.